Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon dal·e gitalgipa video-na. Ripengrang, na·aba Facebook-o video upload ka·e jaanti tangka kamaina sikama? Indiba skangde Facebook-o tangka kamainode an·ching Facebook account-chi an·ching page-ko create ka·na nangachim aro ua Facebook page-o na·a video upload ka·e nang·ni page-o 10K followers aro 600 public watch time complete ong·na nangachim. Uni ja·manosa nang·ni page-ko na·a monetize-na apply ka·na man·achim. Uni ja·mano nang·ni video-o ua ads re·bagen, ua ads-ni tangkako na·a man·achim. Indiba da·ode na·simang Facebook account-chiba na·simang tangka kamaina man·gen. Na·simangni Facebook account-o na·simang video upload ka·e, photo upload ka·e na·simang easily tangka kamaina man·gen. Unigimin na·simang maidake tangka kamaigen, mai maiko dakna nanggen, mikkangchi details ong·enba step by step agangen. Unigimin ia video-de bilongen informative ong·na sienga. Video-ko skip ka·gija a·bachengoni bon·aona nibo, unosa ma·sigen. Aro saoba ia channel-o gitalgipa re·bae channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all dakgipanaba sikdepbo. Daken YouTube-ni related video ia channel-o man·gen aro man·sogen. Hai da·alni video-ko joljol a·bachengna. Ripengrang, skangde mai daka, na·a Facebook account-chi na·a Facebook create ka·esa, ua Facebook page-o na·a video upload ka·esa tangka kamaiachim. Indiba da·ode na·a Facebook account-chiba tangka kamaigen. Maidake kamaigen, nang·ni ia Facebook page skangode ua ka·mao na·simang nigen, friends-ko na·simang nigen, ua friends-ko na·simang nikenggen. Indiba da·ode na·a Facebook account-ko na·simang page-o convert ka·na man·gen. Ua da·ode option donga. Ua option-ko na·simang on ka·ani ja·mande na·simangni account page-o ong·gen. Unigimin na·simang maikai ua option-ko ba ua setting-ko on ka·gen, unigimin video-ko name nibo, anga na·simangna details ong·enba agangen. Unigimin maikai bano on ka·gen, mai setting-ko dakna nanggen, hai da·o an·ching joljol mobile screen-o niangna. Ripengrang, ian da·ode mobile screen-o haijok, ian angni Facebook account-ko open ka·jokna. Open ka·ani ja·mano na·simangna da·o anga ia mesokenga. Angade ia Facebook account-ko page-o convert ka·jokna, unigimin da·o na·simang nikenga ia 699 followers ine iano mesokenga aro iano 15 following. Indiba na·simangnade dake mesokjawa. Na·simangde ino friends, 699 friends ine na·simangna mesokgen. Unigimin angade iako page-o convert ka·jok. Unigimin iano followers mesokengjok. Unigimin na·simangba maikai page-o convert ka·gen, hai da·o an·ching joljol niangna. Unigimin da·ode anga iako back ka·gen, skanggipa na·simangna mesokgen. Back, ia back. Ian da·ode Facebook-ni homepage. Homepage-o sokbani ja·mano skanggipa nang·ni profile-o click ka·bone. Ong·jaoba nang·ni ia logo click ka·taibo. Uno nang·ni profile open ong·gen. Open ong·ani ja·mano da·ode na·simang iano nikna three dot line ia. Iano click ka·bo. Iano click ka·ani ja·mano na·simang ka·mao nikgen ne. Your profile link ingipani kosako na·simang nigen search-ni ka·mao. Iano turn professional mode off. Angade on ka·ani gimin iano off ka·kana mesokenga ne. Na·simangde iano on mesokgen, na·simang uako on ka·atani ja·mano uano done ka·ataibo. Uno na·simangni Facebook account ba Facebook page-o convert ong·gen. Unigimin da·o na·simang followers-ko maikai nigen? Page-o convert ka·ani ja·mano followers-ko ba nang·ni video-ni reach-ko, views-ko maikai nigen? Da·ode na·simang ia view tool, ia view tool click ka·bo. Iano click ka·ani ja·mano na·simang nikenga post reach. Iako nikenga na·simang engagement ia. Impression click 2.5K, net followers iano 0. Indake na·simang nina man·gen. Aro na·simang see more insight iano click ka·ode na·simang aroba nina man·gen iarangko. Na·simangni content-ko gimikko nina man·gen. Indake na·simangba na·simangni Facebook account-ko page-o convert ka·e na·simang iano video upload ka·na man·gen. Aro na·simang followers-ko niken ia 699. Dake na·simangba nina man·gen. To ripengrang, ia video-ko niani ja·mano nang·ni Facebook account-ko na·a page-o convert ka·emna na·a uano video upload ka·e, na·simang reels upload ka·e easily tangka kamaina man·gen. Unigimin na·simang ia video-ko namnigenchimode like, share, comment ka·an baksa channel-ko subscribe ka·e donangbo.